Omo, abeg o, make una help me beg my wife, abeg. If you know say you know my wife, beg her, abeg. I dey beg this woman make she come do better job wey be say, better job wey go give her better money. This woman no gree. Her own na to sit down for house say she wan dey watch film, you understand? I call her say, "Come, babe, see opportunity come out from office, come do this thing." She come dey tell me say why I go call her for that kind of job. Better opportunity wey come out wey be say this woman go pick the opportunity, make we take make Christmas money. If she do this thing, we no even need to spend our salary for Christmas. Na the money wey we make, we go, in fact, make she no even give me, make she use am for herself, you understand? She dey tell me say she no go come. Say why I go call her for that kind of job. I come office this morning, they come send me email. Our end of year party dey come, you understand? Every year we dey do end of year party, and na 1 month to go. Na December 15th we dey do am, so we just get few time. They come send me email of everything wey we want. I come see opportunity wey be say my wife go take partake inside this thing wey be say dem go pay her 500 pounds. 500 pounds. 500 pounds is over 560,000 naira now for Nigeria. For no be even a day job o, 5 hours job. My wife dey tell me say why I go call her for that kind of job. Say which kind thing be that one? Say which kind rubbish be that one? Wetin be the job? Make una see all the list of everything wey dem want from my office here. Una dey see the list. Father Christmas, Teletubby for children, Superman, abi Spider-Man for children, you understand? People wey go wear all these things. See, 300 pounds, 400 pounds. I call my wife for Father Christmas, make she come wear am for 500 pounds. Omo, make una see my wife. Una say, "See, I just print out all these things from office." Seriously, na my oga send me this thing, my oga patapata, you understand? Na him send this thing, say, "Come, make I organize the party." Na me be manager for my office. So then they want make I call everybody. Na me go bring everybody. Na office go reimburse them, you understand? Office na him go give them the, for anybody wey I bring, na him dem go pay, you understand? My wife wan miss this opportunity. Kai, the thing dey pain me for body. And if you see my wife, my wife fit do this thing. My wife get big belle, she get big nyash, you understand? If you see her shape, she get very fine shape. Her shape go good for Father Christmas. My wife be like Father Christmas in a human form, you understand? See, I call her for phone. See wetin she dey tell me now. See wetin my wife dey tell me for phone. Fine. Fine. How far now? Fine, how work dey go? Fine. How una dey? Fine. Wetin dey sup? Fine o. See, e get one work wey come out for my office o. I don't know whether if you do am, na like, but na just one day work, part-time work, and dem go pay well. Dem go pay almost, like one, dem go pay 350 pounds for a day, and na just 5 hours. One na like 300 pounds. The other one na like 500 pounds. Yes, 500 pounds for the main one sef. I wan make you come do. Making sense. Which kind job be that? Na this thing, you know say our end of year party dey come for 15th of December. So dem dey find who go wear Father Christmas, Santa Claus. Oh, God. So of all people now, na me you come think say I go come wear Father Christmas cloth, come do that kind job. Na babe, see this thing, the money dey okay. Na which one be go? Which one? Wetin dey talk like that? I no dey argue. Yes, the money dey okay. But you don see Keregbe Father Christmas before? Ah, babe, if you do am now, you know say you get body somewhere, you get big belle, you get big nyash. If you do am now, then Abeg, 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 see, abeg, seriously, abeg. Serious. Omo, una dey hear wetin this woman dey talk, una hear wetin she dey tell me for phone. When I even dey record this video, when I dey record the call, I dey think say she go talk say yes, so that I go happy, so that when I dey make the video, I go dey sing better gospel song, you understand? I go dey sing all those songs wey dey uplift God's spirit, you understand? She come spoil my whole day. Dey tell me say, why I go dey call for this kind job? I no see anybody to call for Christmas. Na she, I know say my wife no too tall, she short. But yes, na some Father Christmas, no be every Father Christmas dey get height, na you understand? The main thing na the shape. My wife get better shape. She get big nyash. Her belle come out small. She get body, you understand? If she wear the thing, she go just, my wife be like Teletubby, you understand? The thing go fit her well well. Okay, even if you no wan wear Father Christmas, come wear Teletubby, you understand? At least wear Teletubby. Make we be say we no make 500 pounds, we make 350 pounds. She say she no wan do anyone. The thing just dey pain me for body. E just dey, as I dey here now, my body dey pepper me. My body dey pepper. If I go house, make she no greet me, I no go even answer her greeting for 1 week. If she no go gree do this thing, you understand? If my mind dey even tell me say make I do this thing by myself, I fit tell them say I no well. That day wey dem dey do the end of year party, I come wear the Father Christmas or wear any of the thing by myself, because me na money, man, na money I come this country come find. Omo, the thing just dey vex me. This opportunity wey my wife want me dey pain me. If I go house, I go ask her mama, my mother-in-law, whether she fit do am. If she fit do am, na just say my mother-in-law don old, she fit no too move her body. Wetin dey there to do Santa Claus na? No be to cover your face. Nobody go know say na you. You go dey wave children when dem dey come. You go dey do like this. Hi, yes, you dance small. You do your body like this. You do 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 like, if you see children dey come, you wave. You just dey smile. Hey, you do like this. You do like this. You sit down, begin give children gifts, begin greet parents. You understand? Finish. This woman, half a million, half a million. Now this woman wan make e go like this for 5 hours job. 5 hours job, 500 pounds, half a million. My wife, eh? Ah!